Yesu ne wo ya maglewa oh nye ya magle be Yesu nyo ne wo ya maglewa nye ya magle be Yesu Enyo Yehovah nyo Enyo Yepelo Lolida Koleta poteka no chigaya Enyo Jehovah nyo Enyo Yepelo Lolida Enyo Yehovah nyo Est-ce que nyo na wa chi Enyo Yepelo Enyo Yehovah nyo Yesu nyo Yepelo Lolida Minami Anchibe Enyo Sing it in the house, sing it in the house Yehovah no Let your soul, your body, your mind sing this song Enyo Yepelo Lolida We will never forget about his goodness Enyo Yehovah nyo Enyo Yepelo Enyo Yehovah no Oh my God Enyo Yepelo In the name of Jesus Afisi afikolo le saya mea Enu kele na vevere nyebe na be Yes Enu kele na vevere le saya nyebe na be O matem chole chireti yame Keye restauration ma vale wagbem. Listen to this as you're watching me. You know how we do it in Fresh Fire. Seigneur, ame do such to mantola les sanyamela. You have a special grace tonight. Mi ame do such to manto. Yem le tombe wata pote kranya ni mata pote kran. Enu yanchi potaba la chalo ni micham le tapotiro. La benye chan le ji ya iraya. Le ji restauration la benye me. Now before we start, we got to be doing la begamia ivo. Voir ma jiben le mitia me wo pepo me. Le mitia me wo pepo me. Si et quand on me 50, nous on me 50 on la pere mi anchi mi alo 200 me. Donc à partager direct avec la vie coléa. Et Seigneur a tapoté quand se kem le wele kenya. Wa tapoté quand se kem le wedoa. Tapoté quand se kem le wedoa. Tapoté quand se kem le wedoa. La fille a fait qu'on le voit tapoter grand. Et partager na à mes 5 à mes 10. Partager na mes 5 à mes 10. Also partager the screen as you are watching me. Oh, Isaiah nyesao. Isaiah. But oya wonu sibe nyak blolida ene la bena be nyak blolida ko biva. Oya wonu sibe nyak blolida les Isaiah mene. La fille a fait qu'on le tombe sur les Isaiah mene. Comment on dit ça? Comment on dit ça? Comment on dit ça? Nyakudo mitona grade Fresh Fire. Wa egbe kokode asi kokode le javamia jile sayame. Ta me jibena be afisi afikenelea. Ame 165 let's push. Now me do such to pantodo me. Now before we pray, que me ado grajuma atonu samudia Seigneur, les ayame.
Amenu veve tokere ya hit wakbe. Elabe te peke mi le san ya me. Eye mopa meke ya kolomila. He is a prayer machine full of grace. Amenu veve leji son eye senyaya. Not because any grand friend in you out, because he carry a special grace. One time a man was telling me, Frederick Castle Kudo, be yo yitoji ye yo yitoji ya ele for la chale be intercession rodome. Listen to this. E yo da o da kwetere akwete gbo dare yo be mina nya da kwe na mawo e yo va 8 heures matin 8 heures mina nya da kwe na mawa e 16 heures mina nya da kwe na mawo. And listen to this. Enu me la tino si o la globe idona gberanto no do gwa medo yala e je bon to la nyabe na be niveau le nonji yeah. So fi ke mi le san ya me ya. See, fresh fire, I want you to act like say honusiano ikala to le mon papa nume e ye ho gbapele woji ka de mawji le san ya me ngba kwa ngbono me na be destiny benya amede ka gbapele mawdo me penya e destiny benya amede ka gbapele mawdo me penya e so mye ha ho benya yo so senyale san ya me fi de be kolea e wela wuji maybe osena miato ya benko voa egbezan yala no miadola to vovo le ko eye ola hweso deme eye nyagbodi ko la to le pe numela parce que senyala mle facile be miapo miato yo mle facile parce que e do vovo le ji egbe antocha e sokeva nya ko mi kire minui me sokeva ya olo wo church olo la. So know that and we are keeping all the sayamea. Amenu vetokere. Vaken mia push mia joy de bedura mea. Njila kroneli lenchulifiko lea. Ken mia dobera. Etanya gake mau sona mi so lundi vado jeudi elle avec vendredi le samedi mea. Yenye mau pa mia pekeke. Now senyada a supernatural turn around. Now supernatural turn around tono isobenabe enye nu komate expliquer o mau de kape ko la te expliquer le wagbeme if you have one touch you have given up on yourself et non de ko benabe e vona iko one to le benabe e pi a chanfo suddenly nde ko la tumuda e yo omle ko monio e no la hit wagbe yo na be supernatural turn around parce que mau gede menawe in Luke chapter 14 I think from verse 17 to 18 senyera Yesu eira akono amaton akpavi amefe senyera e dakbedeta and there were thousands of people. I don't want to say that there were thousands of people. Multiplication va. That is supernatural turnaround. Mais nous que matin jola et jolé yome. Kakaba mo du nous boto. O baso so de keviu me alokusi ome. I am prophesying upon your life. E wo kele tapote kan le afisa fi kolea. E wo nyonwa e wo nusua kele connecter les sang yame. Le Yesu Christo pe come. Fide pe kole comme les sang yame. Receive your supernatural turnaround in the name of Jesus. Agbewa pe totro le December yame. Whether you believe it or not, maupasi maupenku lejiwo le December yame eye mekade mauchime blessi wola zuta amekele tapote kan le globe amena ne dinchio le Yesu pe come nonu wakele tapote kan nya glory weya no su wakele tapote kan nya glory weya
Sauve-moi que les tapoter quand la gloire. Et tu peux dire que les connecter les sayame, les rois mais la badji. On bagnale que yawodo a viwo les sayame. Mais Dieu m'a cadé chinobe. Plaisir la suta. Et nous vivons que la siwo. On est comme 2025 et vonai. Mais tu l'as tout nommé, mets-moi vonau. Mets-moi vonau. Mets-moi vonau. Ma si c'est ça, qu'on les tapote grand, qu'on les partage direct. Elle est voiture les sailles. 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 Fresh fire woman, fresh fire young lady, young man, connected tonight. The mighty strong hand of the Lord is coming upon your life for your supernatural turnaround. You are telling yourself it is finished. I am here to tell you it is not finished. As you are sharing the broadcast, I am here to tell you the supernatural turnaround spirit is coming upon your life. Is locating you tonight. Is locating you tonight. I don't know where you are watching me from. Aviva is part of prayer, and Jesus wept. Aviva is part of prayer. Baviva fawa les santitinaya atrosunu kokona atrosuchichona in the name of Yeshua. Now listen to this. Listen to this. Tonight. See, I'm a 241. Let me take quoi mes 200 281 qu'on l'a partagé directement mes 5 pécos. À mes 5 pécos, on l'a partagé directement mes 5 pécos. À mes 5 pécos, la Philippe pécos. Si. What nous sommes Marie a donné à mes collègues et ziato le jour où on a nyam le jolo. Nous sommes ba bronamila nyawe. Isaiah aussi na fresh fire voit non mener trop les Isaiah. Changer ce soir les Isaiah. Changer Dieu les Isaiah. Brobe Isaiah nous va yika benyama to doro. Brena do kyo be Isaiah ma va yika benyama doro. In Jesus name. Now look at me. Let us pray. Mia won kula philosophique kolia. Mia do bela. Father, we give you all the glory. Thank you for this day. Thank you. You've been faithful, Lord, in all these days. That someone to see the next day is just full of the grace of God. Not by might, not by our strength, no. Not by our intelligence, not because we are handsome or beautiful, no. Not from the family that we came from, no. It's all about the grace of God. Thank you for life, Lord. Thank you for life. Thank you for life. I and my followers, we are saying thank you for life, Lord. You've been faithful. You'll be faithful. And you show my voice, my voice. Let me back baby. Me mérite kengwe. E quick chenami to chakengwe. Take e homi back black me. John 10 verse 10. Futola fabe ya fifi ya wame ya blenu. But you came to give us life and it abundance. Thank you, Lord. Thank you for life. Thank you for life. But tonight, Lord, as we gather in our various houses, some are watching from US, some are watching from Europe, Asia, some are watching from any part of Africa, some are watching from Togo. We bless your holy name. Lord, let the blood cleanse us tonight. Wash us from every iniquities, knowingly and unknowingly, Lord. Father, Lord, we know with the blood
iniquities are washed away. And the Bible said that without holiness, nobody can see you, Lord. So for our prayers to rise unto you, Lord, oh, we need the blood to cleanse our mind and our heart. That whatever will come out from our mouth and our heart, oh, it shall be accepted from you, by you, Lord. Tonight, by the mention of the name Jesus, every knee bow and every tongue confess that you are Lord. Every tongue confess that you are Lord. You are the Father of all spirits. So Lord, lead us, guide us, speak through your mouth, speak through your servant, Lord. Take charge of the atmosphere, Lord. Take charge of the whole atmosphere in the name of Jesus. Lord, as you are entering into a theme called restoration, let this word work in our life tonight as we pray along. Lord, I commit your servant into your hand, Lord. Use him mightily like never before. In the name of Jesus, I commit myself into your hand, Lord. Father, we are just a servant that you decided to use in this dispensation, in this generation. Not because we are sons of pastor, no. It's because of the grace of God. You have chosen us for a moment like this, Lord. You have chosen us for our generation. Lord, glorify your name through your Son. That the glory will be given back to you, Lord. You have never failed me, and you will not fail me tonight. You will not fail me tonight. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. And to everyone connected with the Lord, with sickness, with pain, with sorrow, with any baggage that the devil has placed on them, Lord, we offload them now in the name of Jesus. We offload them now in the name of Jesus. Father, heal, restore, give life in the name of Jesus. Apeto akbenao elabe ewe wale kemi susudo doji gbagbaro le sanyame nyɔnu wa kele tapote kla nusu wa kele tapote kla fifidien apeto o ejesi meji be ye de kaya no connecte le sanyamo o ame kemi no na selfish ola apeto ehuna gona mea ta nyɔnu wa kele partager direct nusu wa kele partager direct soke wa kele tapote kla apeto Yehowa toliebe do pe le sanya. Oh, quale que les partager direct là, quale que nous on les partager direct là, quale que nous souvent les partager direct là, les kodokio, après toi, position, reposition them tonight, Lord, in the name of Jesus. Father, we give you all the glory, and the way is yours. Have your way, Lord. Have your way, in the name of Jesus. Amene tonabe amelefikolia. O tonabe amelefikolia. Pronabe amelefikolia. Tonabe amelefikolia. Now quickly say Zayamea. Amekole connecté mon ira mi bobore Patti Proviski Anna New Beginning Papu Winner Dieu ma force grâce George, everyone that is called fresh fire women. I'm saying que le connecté à maoni ira mi now. Seigneur, et nous nous tokolate on les aime kwenye bo la partager direct annuere. Et ne bedodo le jila ate dogo annuere. But before we pray, I just want to sing two songs
and then we will receive the man of God. I just want to sing 2 songs or 3 songs, then we invite the man of God. Are you ready then? Are you ready then? Now lift up your voice and bless his holy name. Lift up your voice and bless his holy name. Lift up your voice and bless his holy name. Bless his holy name. Bless his holy name. Bless his holy name. Yes, Lord. Yes, Lord. Amadeke matemagle nusie Yehowa irao yepemo onye yaira amadeke matemagle amesi Yehowa irao yepemo Amadeke matemagle Messi Yehowa irao Yepemo Onye yaira Amadeke matemagle Nusi Yehowa irao Yepemo onye yara Amadeke matemagle nusi Yehowa irao ewo ira Yepemo onye yara Amadeke matemagle nusi Yehowa irao Yepemo koleta potekla hayatowe o matin pleto mo ache Amadeke matemagle amesi Yehowa irao Yepemo onye yaira madeke matemagle nusi Yehowa irao Yepemo onye amesi mawira dewo ire amesi mawira dewo ire amesi mawira dewo ire amesi mawira dewo ire oh amiadeke matemagle amesi Yehowa irao Yepemo onye yaira amiadeke matemagle amesi Yehowa irao Yepemo onye yara Amadeke matemagle amesi Yehowa irao Yepemo onye yaira Madeke matemagle amesi Yehowa irao Yepemo onye yara Yepemo onye yara oh yeah Yepemo onye oh Yepemo onye
Oh yeah. Oh yeah, bemo. Oh yeah, yaira. Yeah, bemo. Oh yeah. And God said to Abraham, and I will bless you. Mairao, eya make aira wala akpo yaira. Eya make a profit wala akpo fipode. Oh yaira toye de nyele sanya me la fisa fikolea. Oh me fipode ba me nanyo. Yaira pa me nyele sanya me. Yebe mo. Onye yaira. Oh yebe mo. Yebemo Wonye Yara Yebemo Onye Yara. May the Lord bless you. Now listen to this. We will not go further, but by this time around we are going to call upon the man of God. Miya yomopa mea le afisia fikebele ayava miakbo filai eye senyera enu de kakechinjila kanon le sanya menye benabe homau dise e na hoepe dola jadise e sanya mea maule ya chamli malagome e kwa nyonu le fanvina ebe son de pea parce que ametongwade va son de pea ametongwade va les pleins le son de paix. Wa Seigneur, ezayamea séparation no lo yava. Nyamle se ameno. Ezayamea séparation no lo yava le zayame. So afide pepe ko le zayamea. Khoma uji se le zaya. Be nous sanu ke kunaola aga kwa bele zayame. Nous sanu ke chakanaola aga kwa bele zayame. Nous sommes que blala akakwa bele saya me khomauji sele saya khomauji sele saya khomauji sele saya khomauji sele saya ken bo mi khomo pa me bo 1195 no munye French fire yo 1195 hour afide bebe kula ame 195 akele kamea o partager direct ça on partager ça wa afide bebe kula ma jive fede benabe awo partage na me 10 awo partage na me 10 fije la fide bebe kula ken bo mi akoma o pa me ma jive awo partage na me 10 now Seigneur les ayameda et il m'a donné vision quand il y a les pères nous ya et glonami be il y a dolia mon wagbe et nous yanchi mi ontoko na vendredi de pepe zane pepe voyager c'est pepe nous ya et bede du la dide et bewame oh jipo vito pe bede la to mo pa me de pe beji e ye wa dile bewame ta ezaya mede afide pepe ko le ale o suivre na mi hoko vom jive fede les jamais na be anon connecté pa ple wo jiba ple wo nu siano e ye ne nya prodi de pepe le toa ho pa ple wo ji ho pa ple wo lo ho pa ple wa me chakeke so na mo pa me ago ho pa ple wo ji ho pa ple wo lo ho nous siano ike chaka wakbe na ba gbo le to nous la godomea ezayame mia pe mo pa me nya golila ya ele jakete meno le zanya e anji afisi afikolia to bonye be orula to beda vevede e ya khonya gloria e ye me khoma ojise le zanya be leken bole konete ngwe va kaka mi akpa o magano neneo nyem se amen wo mbeleke o leken bo le connecter les ayamea kaka mi akpa le gavea senyara agbe o magbano ne o
le Yesu Christ be come ncham va ma honu ye to ko menye gbe le fresh fire me vo ncham va le zaya me ma honu ye ta fide gbegbe kolia ka de ma wuchi me na be wo cha wo ja honu le zaya me mi ma ku ga me kwi de ka le minute 53 ya me mi le ja ho miato ma pa me ya Inye etatona église Yesu la gbeke la madahumia brancha eye enye fufunye fanye plus fufunye no enye tona eye file pepe ko le pom le ya njibe ahoma uji selesanya enu de ka kem nyabena be restauration be nu seya ele pa gbemia mi jesile ka madahum le sanva yiro minyale que te pia no sano eye minyale que te pia le fifia chano eye leke baga no so sanjala mauja ka za mo pa me ya nu gogbo bona me so nyem si te ko chama pa me o ao so mchive vele le saya me benabe a ho mauji se be restauration be nous sait que le désolé Yesu la gamada comme le fia la désolé chala gome Seigneur, amli manu chola te beya. Eye saya mea. Eja chola be o mele yovodia. Bon, amede ke dula signé wo maude, mle signé e saya mea. Seigneur, eja segbede, eye ne do biro luendia, wo mau be ya sinchuba. Nous si à nous collègues pour mon expectation ne va le saya. Expectation ne rise le saya. Wo moko ne yichi le saya. Wo moko ne yichi le saya. Your expectation must be very high tonight. The mouth can get them now. So mi ma kukamo. Bakbele wasikbe popola peme. Bakbele chinyua kelasio. E maurula restoria. E nuko katapilo pe chuvio pe trao blea. Mauja restore no le sayame. Tamia kokbia jasina. Maupame. Prophet. Prosper. Dede. Wasikbe na maula visa vikolea. Wasikbe na maula. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Glory. On a girado lo toyo katale kame. Que e nyuya ya chobu planu chiko kwena mao. Ala bai manome ya matino kamele saya mi dagbene de agbe yunamita la Yesu akome amen ya moyo katale kamya chibune yirami Amen. e wadu chinami Amen. ya moyo le kame le apekle gbejisia mi bia mo pa manu ba gbososo Amen. de mi abagbeji Amen. mi dagbena sama autotété pour ameyo kata ya follow na fresh fire ma wona jirami Amen. e mi kade ma o jibe ba pele ma o pe gbogbo a enu anyu ko ma cheche Amen. ame kade ma o jia Yes. okay ame kade ma o jia enu me pene Wow. da mi ho ma o jise Yes, Lord. By 2025 ben ouya mau ade do kuda gofia Amen. chipona jirami Amen. ke toka de saya Yes. mi ja to gbada be mauna restore home so play family so Amen. mauna restore wo son de pe mauna restore wo fomea ala be pe nu wa chaka chaka kedo fana son de pe o chaka chaka kedo fana fome o me enina fu tope to oda
for le zaya mi ya gede gbedodo da me ye Biblia na me nye be eya ese na gbedodo da egboy nutilon kata wodo dai ta le zaya ma uja se wo gbedodo da Amen. ela be wenye nutila ele gbeji o la pe o ma ase wo gbedodo da to ko yin na o de kakle mi ma ona yira o mi ya do gbeda mi ma te do gbeda ma o nya ma no me o ma o penya ye anami inspiration e mi atan do gbeda be ma o na gede manami ebe e de abubu ye penya nchi ko wo ye banko ta ma o penya ele fefe de na mi kpo samye pa gba le gbanto samye pa gba le gbanto etabla tomea samye pa gba le gbanto etabla tomea ami retu pipi gba esi David ple yebe amewo gbova Zigla le nkeke etomegbe la kpoda Amalektowo va dze dziehenyigba kple Zigla dzi eye wosi Zigla hetɔ dzoe eye woɖe aboyo nyɔnuwo woɖe aboyo nyɔnu siwo le eme ɖeviwo kple tsitsiwo siaa ke womewu ame ɖeke o ke boŋ wokplɔ wo dzoe wokplɔ wo eye wolé woƒe emɔ hedzo gblɔ amen dziƒo neyra mi esi David kple eƒe amewo va dzoa me la kpɔɖa wotɔ dzo eye wolé viŋutsuwo kple vinyɔnuwoe gblɔ amen gã ɖe so míakpɔ be ƒome be nya le fia enye ƒome kple srɔ̃ɖeƒe be nya so David eɖo amewo ke wokplo yina aʋa so Biblia na mi nye be eye wodo yi aʋa gbɔ va kɔƒe yi me ke wonɔ du yi me ke wonɔa ye nye Zigla afi woagbɔ va woɖe aboyo Zigla katã Biblia be wolé nyɔnuwo kple ametsitsiwo siaa wolé ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo siaa eye wotɔ dzo dukɔa gake womewu wo dometɔ ɖeke o vɔ wokplɔ wo dzoe meka wokplɔ dzoe wo viwo wo srɔ̃wo ƒomea familia eɖo problem ne mi xlẽ nua yi dzia miakpɔ le yi ke David kple eƒe aʋakɔwo fa vi Biblia be wofa vi kaka avi meganya le fafa na wo elabe wobe srɔ̃ɖeƒe gbã wobe ƒomea egbã nɔviwo srɔ̃ɖeƒe le veve ɖe eye ƒome le veve ɖe wo aƒe le veve ɖe wo ƒome le veve ɖe ta ne ŋɖe le dzɔ le wo famille mea eka wo hã haleluya Amen. le zaya mi ya do gbe ɖa David mede asi atame o etsɔe de asi ne mawo eye Biblia ɖo kpe dzi be Mawu ge ɖe me nɛ eye Mawu ɖu dzi na wo haleluya ne mi kpɔ verset 26 mi kpɔ verset 6 bon verset 6 Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta blatɔ kpikpi ade agblɔ be eye David ha nu ŋutɔ elabena aʋakɔ la be yeaƒu kpui elabena edzi ku aʋakɔ blibo la dome ame sia ame le evia ŋutsu kple evia nyɔnu ta ke David tsɔ eƒe Mawu Yehowa do ŋusẽ eɖokui ke David tsɔ eƒe Mawu Yehowa do ŋusẽ eɖokui nyemenya nu ke le dzɔ le aƒewo me o nyemenya nu ke le dzɔ le srɔ̃ɖeƒea o nyemenya nu ke le dzɔ le familia me o vɔ Mawu Jehova ye ɖeka koe la wɔe na o haleluya David
etwe mau Jehovah ko donusa edokui na mi kpo kpukui amanyia na mi kpo kpukui amanyia glory hallelujah na mi kpo kpukui amanyia le globe na mi kpo kpukui amanyia le globe David bianu Yehowa bena machi ajohasiawo yomea eye matua edon ne bena ti o yome elabe elewo tuge eye ahowa mewo hallelujah ti o yome eye elewo tuge enye restoration enye dododo yike maudo peji ne David bena ti o yome atuo eye wa gbugbo ho ba mo gbova wa gbugbo ho be nu gbova wa gbugbo ho be enla gbova me fama gro no be mau enye nu seto at now restoration amen le last minute amen mau at now restoration amen afida wo pe ya no amen ne mau te wo ne David pe baba ko wa ate wo na wo ha amen me kanu kai jole pe ya mo me kanu kai dajo nous seto de pepe ke dajo wa nous yo dajo na wa atro kwe amen nous o dajo na wa atro gradation amen hallelujah amen mi ja dog badale sanya eye makwese bana mau be gbogbo ike no David jia ekpotole doji ado wa pedo amen ado wo pu mi ado ado wo so le pedo amen le Yesu ben come Bible do peji be David ple eba bakowa abe ame alafa adenene a ochi ajohasia oyome kake nuva chikona alofa fe eye nu chikona mema ya ogbo Egypte ntu ade legbe ame eye to Egypte ntu maji ya o teve je ajohaoji Bible abe esiwo le sanchichina ame ade kemesio eye wo khoebe nu kata divine restoration divine restoration na de odasiatame ayo fa vide dia na ne kematentro kake bia gbemao aye mau do pejine sikefe e do gbeda na mau aye mau do pejine bana ma jenkonao aye manaba na tro khonu bubu katagbova mau jenkona David aye o tro khonu sianu eba ba ko jibe afugbe ya o fe ji wonka e jeme la saya me mi ya ke gbe do rame verset banto mi klewa mi a to gbe da mi e potiaji hallelujah amen gbe banto mi ya do da yin be nu sianu yikecho famime cho apomanao yo labe ajohanene o gana wonu tifafa o gana wo yayira wo ne kula gbemana nu seto de pepe ike gana wo nu tifafa gana wo yayira ne kula gbemana noloto le Christo me fils afrique elle suivi mile le toyo vode ple africasia nya kede gbedodo da me baba mau Jehovah Nama kanto bada le fresh fire le saya madek babe nous seto de siade ikele nyabama ikele fumiama hananye nuti fafa hananye yayira ne kula gbamana ne kula gbamana ne kula gbamana la Yesu ben koma la brako talia kabaha sependelia kabaha le katuya kabaha sedalia ele katuya kabaha shabala maya sepele telebe
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Gbogbo me fe fiafi de siade. Gbogbo me fe fiafi de siade. Ike les familles women. Le prière nous le décembre yame. Ne coula bamana. Amen. Gbogbo me fe ajota la de ça le fiafi de siade. Ike le abomana. Ike le woson le pea, ike le famille menami, ne kula bamana. Bobo mon père fiafile. Nous yo fi kakato janvier mea. Ola do te pesi bosi entre. Amen. La Yesu Christo ban comme. Fife like baba pato Yehowa. Pato Yehowa. Oh my father, my father. My father. Mon père. Ah, etonya. Na me kento bada. Bobo mo pe fiafi de shada. Bobo mo pe ajotala de shada. Et le pomiama. Et le son le bea. Et la pomiama. Na me kento bada. Na mujani wako. La yasuma koma. Kanado bada. Balante. Irakata ya baba sagata ya baba. Ikabala kata ya le prokotolia kabaha siplanta la basana likatoya kabaliata palanta likataya basa palante liakapa zapalata le planta la baya kabo sakada bobo fiafide bebe que la comanawa ne coupecho by fire, by thunder. Let coupe les gens. Et le fuse, Joshua, le désamiama, le pomiama, la paume, le couleur, le soumettement, bon, et le paume, et la famille, c'était Ipalia, Zebelia, Santalia, Palante, Capalia, Zakatuya, Lekatuya, Balantalaba, Iapanta, Zebelia, Ipalantalaba, Zapalakataya, Sakataya, Iaplantalabaya, Zebelia Talaba, Rakatoya Masakata,
Hallelujah. Minister, hallelujah. Makare maoji. Mau pek bokbo mendo limito. Fika kenelea. Bakwa sewe program ya. Ala definao. Amen. La yasuban koma. Amen. Nous sommes que des harenchiwo. Nous sommes que des harenchiwo. Le priable nous. Yes. Bekaka na do ayakbova. Et tu ne l'as pas nawa. Et hadela de shade. Na letu la bamana. Amen. Nous sommes que des harenchiwo. Be yak blavo. Yak blavo me. Yak blavo son de paya. Ne mi kantok beda. Et hadela. Yenye ajetoa ne kula bamanao hadela de wopu mianchi de wopu mianchi de wapenchi de woso de penchia ne kula bamanao nous sanui kadeha bedo ku ya gblon abebia ne wunua Yehowa ne gblina la yesu ban koma afi restoration ava enyana kametete enyana fuwo hallelujah enyampe na wava afi restoration ava to le saya mea mauja do avagina e oja restore unusiano baba peto Yehowa baba my father baba mo pe baba tonya hadela de siate le vivima denye pumianchi denye sonde penchia na me kanto bada agakbene batane agakbene batane le yasuben koma hadela de siate denye pumianchi denye sonde penchia oh Yehowa na me kanto bada agakbene batanao agakbene batanao le Kristo Yesu bekoma kanuna to bada le bakata ya baba ibalakata ya baba ya rakataya babu sabala telebe agakbene batanao le kapakataya hadela de gbegblenti shani kete de woso de bonchi de wo pomianchi de babo nuwa agakbe ne batanao agakbe ne batanao agakbe ne bao
Hallelujah. La yasupan koma. Amen. Bega jadok bada. La yasupan koche. Me adok bada. Bakle jo. Bakle pasese. Fisia fika le supimlea. Yes. Baga kuvia gra. No me kakavasi myakba. If there is man to pray, there's God to answer. Oh, Yes. If there is woman to pray, there's God to answer. Yes. If there is youth to pray, there's God to answer. Yes. There's Zion, Yes. there's power in prayer. Yeah. Mount Jehovah, and now restoration. Amen. There is no doubt. Megakedio, the Kekedekemelio, Mount Jehovah, and restoration get away. Amen. Le wok bedurata, Yeah. wo famille yakpo restoration. Amen. Le wok bedurata, Yes. a sonu chalo nyon yakpo restoration. Amen. Emi lenku de Biblia kata cho Genesis, cho Mose ba balagbanto kakaba irenya de fia. Enye restoration banya. Yesu beto yo kata oba wa, restoration beto oba wa. Yes. Yes. Hallelujah. Amen. Mige ato bada la Yesu ban kochi. Nous savons que notre po avi. Ebe o favi kaka avi me gagna le fafanao. Yeta o choji kubu ya cho ekpe afu David. Ela ba yo ye kpro yo aba yeta ye over dajo yo pe eson pe vi oro. Ta o favi kaka avi me gagna le fafanao. Nous savons que rododasi. Hey. Be ya do avi no le pe abo no wa. Maune do avi na o. Amen. Nous savons que bien doit venir on ne croit pas wafa. Amen. On ne croit pas wafa. Amen. Le Yesu ban comme. Amen. Baba pato Yehowa. Apeto Yehowa. Are you there? Yes. Baba pato Yehowa. Apeto Yehowa. Oh my father, my father. My father, my father. Oh mon père, mon père. Mon père. Baba Tonya. Tony. Ne me canto bada. Togoda. Fifila. Le Christ Yesu ban comme. Kristo Yesu fẹ́ kọ́mẹ̀. Amesiame. Amesiame. Ble gbogbo de pepe. Ame foni de siame. Keto de pepe. Futo de pepe. Eyo note. Bonya fifafa. Le priabe nou wa.
wu ne me kento beda kento beda. afine cholo to apo me Afine cholo to chi. afine cholo to chi Ajo cholo to chi. afine cholo wa po me Ajo cholo wa pa. la yesu ben ko me Yesu ben ko me. ye keto Ne keto. ye futo Ye futo. ayo note Ayo note. be ma fafi Be ma fafi a. le pe ba no wa Le pe no wa. wanto Wanto. one fafi One fafi. one wafia One wafia. wafa Wafa. le yesu ben ko me Yesu ben ko me. to beda Libra. la kata Sabo Italiata. Sa. Hey. C'était Ansu Eliede. Likabakataya Lakataya Baba Ikote ikote ya Ono wafia le yesu ben ko me ono wafia le presa allo delibro delibro wanto afa Cecilia Kanote Bafine Dilabo Net le famille Net le sonabea ono wafia ono wafia Yeketo wafia de fire Sabe
Fire the prayer. Don't be that. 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 Oma Fabiola. Oma Fabiola. If you Oma Fabiola. Le frère d'Anéola. Odache. Odache. Ta potekla. Pray. Ya la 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 brande kapela. Sheka bala kata bala kata bala ya. Erobele bele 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 bele. Shaka bala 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 bala. Emende kapela kata bala. Shabala bala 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 kata bala kata. Eroke bele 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 bele. Ibandele bele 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 bele. Tapotekra. Pray. Tapotekra. Pray. Tapotekra. Pray. On m'a fait le fin d'année. On m'a fait le fin d'année. On m'a fait le fin d'année. Mais yes, mais comme il te Amen. Hallelujah. Alakotalia kabaha. Zibrokotolia kabala basata. Kabo shabranda la basata. Jesus. Miga jagato bada. Hallelujah. Migere kamala bosso soma. Mandala basata. Miga to bada. La yasuban kochi. Aba onu de pepe. Eyo jaro. Bo ako wa bakpele o. Le pe ape nou wa. Awa bakpele famille. Awa bakpele o son le pe ya. Aba onu ne leju la gbe. Amen. Aba onu de siade. Eyo jaro. Bo ako wa bakpele o. Le pe ape nou. Pe to o son le pe. O fomea. Aba onu ne leju. Amen. La yasuban koma. Amen. La gobubu ma. Yes. Et tu voni de siade. Et futo ajrado. Be yako tojo. Wo son de pea. Et tu nan lele wo son de pea. Et tu nan lele pomiame. Et tu nan lele nu chuple eswandome. Et jire make. Nu komase mase. Yeke futo donado da. Veve to le pebe nuwa. Aba onuma kenye tu vondia. Ne tron le wakbe. Amen. Ne tron le son de pea. Amen. Le yasupen kome. Amen. Adede pepe kenya ba onu o jaro wa ko gben o. Enu foni de pepe kenya ba onu o jaro wa ko gben o. Akọ gbe mi ple so do me.
akɔ gble mi kple nɔvi wo dome akɔ tsaka miame ƒomea abɔ nɔ ne le tso Amen. bebe aƒetɔ Yehowa Aƒetɔ Yehowa. ne me ke ŋdo gbeda Ne me ke nu to gbe ɖa. eya woyɔ be fresh fire Ya. o mate do gbe ɖa fi kake ne le mate do gbe ɖa ade ma dze o eɖo do gbe ɖa kple wɔme tɔ̃ nyinya katã ye nana me gbedodo ɖa fana me hallelujah Amen. megado ɖa ɖe nu dzi ko ne tso eme me ke hallelujah bebe aƒetɔ Yehowa Aƒetɔ Yehowa. aʋawɔnu ɖe sia ɖe edzo vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe eye futɔ dzi be yeahe va nye srɔ̃ɖeƒea Eke futɔ dzi be aheva susu ɖe ƒea. ahe va nye ƒomea me Ba aheva ko nye ƒomea le me. ƒea be nuwuya Le ƒea be nuwuya. meɖe gbeƒã be Meɖe gbeƒã be aʋawɔnu vɔ̃ɖia aʋawɔnu vɔ̃ɖi ya. edzo vɔ̃ɖi ma Edzo vɔ̃ɖi ya. ne me ke ŋdo gbe ɖa Ne me ke nu to gbe ɖa. megble me Megble me. megble me Megble me. edzo vɔ̃ɖi Edzo vɔ̃ɖi. ne tsi le nye ƒomea me Etsi le nye ƒomea me. ne tsi le nye Ne srɔ̃ɖeƒea tsi le nye srɔ̃ɖeƒe. edzo vɔ̃ɖi ɖe sia Edzo vɔ̃ɖi ɖe ɖe sia ɖe. to aɖe vɔ̃ɖi dzi To aɖa ɖe vɔ̃ɖi ɖe si. to enu vɔ̃ɖi dzi To nu vɔ̃ɖi ɖe kpekpe enya dzia. sese ɖe kpekpe Enya sese ɖe kpekpe. ke atɔdzo famia Yi ka tɔdzo famia. atɔdzo srɔ̃ɖeƒea Atɔdzo srɔ̃ɖeƒea. ne ɖe gbeƒã be Ne ɖe gbeƒã be. nele tsɔ Nele dzo. nele tsɔ Nele dzo. nele tsɔ Nele dzo. edzo vɔ̃ɖi ma Edzo vɔ̃ɖi wa. nye tsi Nye tsi. adzowo tɔ Nye tsi. ame vɔ̃ɖiwo tɔ Nye tsi. ƒomegbɔgbɔwo Nye tɔ tsi. mamiwo tɔ Nye tsi. etawo tɔ Nye tsi. nye tsi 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 Nye tsi. doe ɖa Nye tsi. Zabalabalabalabala. Zabalabalabalabala. Rebelebelebelebelebele. Zabalabalabalabala. Zabalabalabalabala. Yakabalabalabalabala. le famille a
That is prayer. God bless you. Hallelujah. Amen. Biga jika tu pada. Hallelujah. Amen. Biga tu pada. Apa tu belum David be. Cio yo man. Atuo. Ayah kono kata. Tak boleh betul dah. Nya Biblia namanya be. Wah kono hal kalantosi. Aboyonu akalantaselasi. That is divine restoration. Wa konu hala kalantoshi. Aboyonu agadenka agalantaselasi. Ebe tioyo man na konu ha bobe. Aboyonu ko hola siwa agaloshi. Amen. Miya dobada la Yesu ban koma. Nous venons entendre Christ man. Et puis avec pas voir c'est me ko fo. Ba pele mawa. Yeah. Anu yo halasu atete ko le fa. Amen. Amen. Wo ya yida agele ntasela osi. Amen. Agele ntasela osi. Amen. Restoration de bona now. Amen. Restoration bona now. Amen. Restoration bona now. Amen. Restoration bona now. I receive it. Non nous mega favio restoration bona now. I receive it. Oh my God. Wala so nu kokoda ko ope ya no. Amen. Divine restoration de bona now. Amen. E wo nyonu ma. Hey. E wo nutu ma. Yes. E wo nyonu ma usubola. Hey. E wo nutu subola. Shalia ko. Restoration de bona now. Amen. Yehovah la kede mana. Amen.
Yahweh la kede mana. Yoshua Ramachia la kede mana. Bon que faut Christ de cité a restaurer au gagnant. Amen. À restaurer au business. Amen. À restaurer au Wagber. Amen. Son de bien Magba. Mau à restaurer. Mia jaga to bada. By prayer. Mia chi nyaba keto yo man. Anu yo halemia sia. Mia holo siak pasese. So Johannes mau ci de tamagia. Fiado prayer. Eto su publi. Esu haha. Le saya. Fika ke le subimile. Le gbedji pla posia. Le yo vote ple Africa sia. Majibu na okamele saya. Le miti yo ke potona mile. Mia gaja gato bada. Do ba pato Yehowa. Apeto Yehowa. Na mia kanto bada. Neme kento beda. Bakbe nous se. Bakbe nous se. Bakbe chidegbe. Bakbe chidegbe. Nous sanu iko ha. Nous sanu ko ho. Mie chiketo yo ma. Ye chiketo yo me. Mie hole osi. Ye khwele osi. Mie hole osi. Ye khwele osi. Mie le wo nyama. Ye le le wo nyame. Wo nya globe. Wo nya ikulobe. Wa honu ha la kalentos. Akonu akale ntas. Abo agelen tasela si. Akelen tasela si. Fifila. Fifila. Bakbe betodo da. Bakbe beledura. Enu yo ha. Enu yo kwa. Keto ha. Geto ha. Mie hwe bova. Ye khwe baba. Mie hwe bova. Ye khwe baba. Mie ba la mese. Nya pe la mese. Mie ba chicho. Nya pe jijo. Mie ba lu chifafa. Nya pe lu chiwafa. So ne be ba yayira. So ne pe be yayira. Fami ya ba yayira. Fami ya be yayira. Mie hwe bova. Ye khwe baba. Mie ba sinton. Nya ba sido. Mie ba ganyao. Nya pe ganyao. Mie hwe bova. Ye khwe baba. Le décembre yama. Le décembre ya. Nuhaha. Nuhaha. Bova. Bova. Aboyonu. Aboyonu. Afone chona. Afone chona. Fifila. Fifila. Nuhaha de bebe. Nuhaha de bebe. Mie hwe bova. Ye khwe baba. Mie hwe. Ye khwe baba. Me khwele Yesu be So de bea. Shabalaba. Khwe le saya. Le barusia katandele bela bala. Me khwele saya. So de bea. Me khwele bela saya. E donya me khwele. Khwele osi le saya. Khwele osi le saya. Shabalaba. Harusia kataka baya. Me khwele. Khwele osi le saya. Fresh fire, wale saya. Shakabala bala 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 bala. Erobele bele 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 bele. Eleto. Ya bala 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 bala. Fire.
fire. Sudulu wakwe. Kokole de wakwe. Amelu wakwe. Your victory. Me Take it. Hey, huelo. Rusia Katandela. Bala. I'm taking it back by force. By force. Take it back by force. Rusia Katandela. Hey, I receive them. I take them back. I took them back. Yeah. Shela. Ibadana barade bele. I took them back. Hey, ministerial. Business. Your glory. Yema. Uchiwa power. Ayirawo. Chikobuwa. Where? Yes, amen. Glory. Ebe etio yo man. Ebe kwodo yo kata. Etio yo man. Ebe kwo swao. Amafiao. Le eba ba ko ha ko so. Flow fio kata. Le aleple yo kata. O ko be do. Masere David jo. Ewo ji odo. Amen. Nu nya tole 2025 yama. Décembre yama ya. Atro ho kata. Amen. Atro ho kata. Amen. Le Yesu Kristo ben koma. Amen. Maba atro ho kata. Amen. Le Yesu ben koma. Amen. A ho kata. Amen. Me blind de nyon de ba benchi. Yes Lord. Be amede gbegbe kele son ple wa. Wala osile su ben koma. Amen. Ne gele osile su ben koma. Amen. Me de kele bri double wa. Yeah. Elle ble kenya ple wa. Ma double taube. Ne gele osile la su ben koma. Ne gele osile la su ben koma. Le yes ben koma. Le yes ben koma. Kabaha. Makotalia kabaha. Palakotalia kabaha. Me le double nyon deta. Oh my God. Kabaha. Afimia ide do pobubua. Ma mignon vide pepe. Hey. E danyon vide pepe. Hey. Ikele khoson la siwa. Ma de gbe pala gbe mana. Ma tu kama o pe bondo do na meji. Ma on drop on na. Ma libere the judgment of God. The son of God bula manji. Enjet ma. Ikenya nyon vima. E davima ma mi vima. Be amesoko ya ihona. Le boya be nuwa. Ma oba jikuna toko e. Yana wapana onyonuma. Yana wapana. Yana wapana. Nu ne cho epena ne kotua. Amade ya ba dobe ya gbezileka. Ma one gbela gbemana kapo shataha. Lebro kotoli yakabaha. Palanta la basakaha. Nu ne cho epena ne kotu. Dua ya klelu tua. Ye amade da jibi ya gbele December ya me. Ma de gbaba be. Ye o ane kekela gbemana. Ne kekela gbemana. Ne do se mi jane jani.
C'est bien de côté pour comment. La Yeshua comment. Mais de Baba, le Satichina. Nous dînons on est. Ne t'en dis pas. Ne t'en dis pas. Maman, Yehowa Jawa Panosia. Yehowa Kera Pamana. Tata Yehowa Kera Pamana. Yehowa Kera Pamana. Yehowa Kera Pamana. Le Yeshua comment. Ocho akunya. Ocho joka. Ocho besa. Ocho fosa. Kole hosola siwo. Voon di pe. Afala ngefo. Joka alecho. Nusiano. Ayo kole hosola siwa. Madek baba. Nu babla ba. Kapasata. Nu babla ba. Madoboda afama lecho. Joka ma lecho. Machuka soa. Machuka soa. Maman de l'école vivre là. Elle sommet à l'ébo. Pour vivre là. Bakla a musique le fresh fire mais. Bien de baba. Elle soit net baba. Net baba. Net baba. Net baba. Vivre là. Elle soit net baba. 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 Elle soit net baba. Net baba. Net baba. Net baba. Mais tout le temps, les manières quand tu me fil anointing le fille, le Yeshua comme, le Yeshua comme, fi kaka o dabo son koyi, elles sont tous les beaux les filles au bord, vers les mamignon de boy, elles disent bien batina, elles disent bien chaka vie au bas, le Yeshua comme, d'autant si qu'on dans le sayan yebe. Mon a restauré au pomé. Na restauré au son de péa. T'as les souvent comme nous chanui ko de son waji. To bododo mayo. To joka mayo. To ti dareji yo. Ti rore bo silen kuyo. Yo ko le son wa. Madegbe papa. Game suya. Game lene nous chanu. To saya meji. Madegbe papa. Nous sema Makawata. Elle soit net bava. Ma deux fait clair automa. Ma deux tire automa. Ma deux y automa. Ma deux fait clair automa. Ma deux y automa. Ma deux fait clair automa. Ma deux y automa. La Yeshua comme. Thank you, Jesus. Les bras kata la basata. Nous haranek bava. Nous chanui kabunoa. Abaton na restoration. I want David na wana ha. I want David na wana ha. I don't you. Me ma wana Davida. Ela wana ha. Amen. Glory. Hallelujah. Chipona yirao. Amen. Amikpo Zaharia. My God. Glory. Zaharia Tamefe. Chopi big bang. Egg block chopi bang koi. Egg block tete me fokoji. Kedunku ani. Ayi me polanjo amene. Ayi me blona mauntola si puanu klim bana. Nusia ogomade. Edum nam bana. Wawenye lanjo. Si o kaka Yuda. Israel. Bakple Jerusalem hem. Eye Yehowa na mekpo gbede ene. Tete meglo bena nuka woge amesia wofa. Mawu dola dom nam bena esia wenye lanjosiwo kaka Yuda hen se fi anuide pupu amene amilema. Esia wenye lanjosiwo kaka Yuda hen ale bena amiandeke mega fotaji ola eyata ofa be watu ngojina o eye watutu dukola do amekane atutu dukosi keko si oko elaju ijide Yuda nyigba lanu be wakaka wo hlen be ejo afu anyi blo amekane amen. Akpa fe gomi vadoya. Hallelujah. Let me learn kurenchia. Nyakpobe
le pompo ku ɖe dukɔ kple ƒome ŋu le fia hã vɔ wobe lãdzo amene yi ke nye ŋusẽ vɔ̃ɖiwo ƒe dɔwɔna yi ke nye adzewo ƒe dɔwɔna so Biblia le gblɔ le fia bena woawoe kaka Yuda Israel kple Yerusalem ale be ame ɖeke megakɔ ta yi dzi o nɔviwo ŋusẽ tɔ ɖe le wɔ aʋa kple wo yi ke medzi be nakɔ ta yi dzi o eƒe sia ƒe ɖeka ŋkume vɔ zã ya ewoe dza nye gbedeawo ƒe dometɔ ɖeka Amen. ewoe dza nye gbedeawo ƒe dometɔ ɖeka Amen. agba lãdzomawo akaka lãdzomawo lãdzo ɖe kpekpe yi ke le kaka ƒomea yi ke le kaka srɔ̃ɖeƒea le Zaya mea míya do gbe ɖa abe gbede ame nenewo nene be lãdzoma míegbã wo le Zaya lãdzo ɖe kpekpe ke le tudzo srɔ̃ɖeƒea le tudzo ƒomea le tudzo miaƒe ganyawo le tudzo wo lãmesea lãdzomawo ne gbã le Zaya le Yesu be ŋkɔ me bɔkɔ se be ekpɔtɔ reɖi be míayi dzi ado gbe ɖa haleluya be aƒetɔ Yehowa Aƒetɔ Yehowa. ne me ke ŋdo gbe ɖa kpakple dzo kple akpa sesẽ lãdzo ɖe kpekpe eye le kaka nye srɔ̃ɖeƒea le Zaya me wone gbã megbã lãdzoawo le Yesu be ŋkɔ me lãdzo ɖe kpekpe enya dzo be dɔwɔna le kaka nye srɔ̃ɖeƒea lãdzoawo wole su gbagba lãdzoawo megbã wo le Zaya le nye srɔ̃ɖeƒea megbã lãdzo vɔ̃ɖi ma megbã lãdzo vɔ̃ɖi ma le Yesu be ŋkɔ me gbã wo le Zaya le bakata ya basakata ila kata ya babaya mandala bashabalaba Lãdzo vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe le baraba kapandea lãdzo ɖe sia ɖe yi ke le gbãsɔ ɖe pe wa le gbadɔ wa le gbã wa gbea kakawo le Zaya kakawo le Zaya gbawo le Zaya kakawo le Zaya kakawo le Zaya gbawo le Zaya lãdzo ɖe sia ɖe yi ke le gbã wa gbe le gbãsɔ ɖe pe wa le gbã viwo le gbã business wa gbawo le Zaya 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 mama do gbe ɖa mama do gbe ɖa papa do gbe ɖa sugbedevi do gbe ɖa gbawo le Zaya wole gbãsɔ ɖe pe wa gbawo le Zaya kakawo le Zaya gbawo le Zaya kakawo le Zaya wole gbã wa gbe le Yesu be ŋkɔ me do gbe ɖa amen míayi gati aga do gbe ɖa kalabarando siatara lãdzo ɖe yi ke le kaka ƒomea mi do srɔ̃ɖeƒe tɔ ɖa vɔ míado ƒomea tɔ ɖa lãdzo ɖe kpekpe yi ke le kaka ƒomea lãdzo ma míegbe le Zaya Yesu be ŋkɔ me haleluya amen wole gblɔ gbɔgbɔme ƒe ŋusẽ yi ke le tudzo mi yi ke le kaka mi ele kaka ƒomea nɔviwo ma na anyi o ɖeka ma na anyi o ame newo gɔme sese ma na anyi o nɔvi la bia nɔvi etɔviwo be hee enɔviwo be hee míado gbe ɖa lãdzo vɔ̃ɖi ɖe kpekpe yi ke le kaka ƒomea to adze ƒe ŋusẽwo dzia míekaka lãdzo ma gblɔ be aƒetɔ Yehowa Aƒetɔ Yehowa. gblɔ be aƒetɔ Yehowa ne míeka ŋdo gbe ɖa lãdzo ɖe kpekpe enya dzo be dɔwɔna enya ame vɔ̃ɖiwo be dɔwɔna le kaka ƒomea be ɖekawo ma na anyi o nɔviwo ma na anyi o le Zaya mea lãdzo ma míegbe lãdzoa be mi ma wɔ ɖeka le ƒome wa mɔ miatsi kuro ɖe mia nɔnɔewo ŋuti mi ma lɔ mia nɔnɔewo le ƒome gba lãdzo ma gbe o daga gbe fofo nye gbe nɔvi nye gbe nyɔnu wa
Thank you. God bless you. Yami will come out. Amen. People legit to Buddha. Ekabala Bashada. Kabo Shabranda Lava. Nanel Chovivala. Nanel Chovivala. Madumia do Buddha. Amadekwe. You can hold to Dashi. A to Ezulanjua. May black das on the Boma. You like Papuma. Yek Bamial Saya. Super comment. Won't to hold on Papa. Il que rotodashi, mais il a pas son levé, il a pas famille, elle est de chaka mi plein vie automate. Mais tout dans le sang ya, il pas me avoigner. Il pas me avoigner. Ne va pas toi Yehowa. Après toi Yehowa. Ne va pas toi Yehowa. Après toi Yehowa. Même quand tout beda. Am fondi de pépé. Am fondi de pépé. Holon de pépé. Holon de pépé. Il que trop de cuit. Il que trop de cuit. Ozulancho. Ozulancho. Mais il a pas famille. Il a pas famille. Il a pas son levé. Il a pas toi. Nimi kanto beda, me kake onya, ye bele saya, ye bele saya, aya, ye bele saya, kenato beda, kapasata la pasapala, ila kata ya pasapala, mantala pasapala katoya kapa, ila mantala pasapala baya, ya pre kapala kapaya, mantala pasapala, ila mantala ya kapala baya, ayo kata hotoda. Untuk honor, elle est dame à me dominer mon vieux. Parole saya. Kolowa. Parole saya. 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 Amen. Kabaha. Biga jatuh bera. Mantala bashataha. Ilakata ya bashataha. Amatongwa de pepe. Le famille ame. Le son de bea. Le munchanyi waku. Amen.
Amane ke mekpe va sonne peo. Voyez un top podo qui va sonne pea. Pas le chakanoa. Le chanyu ako. Le yasuban koma. Kabasa kadaya basa. Le yasuke stoban koma. Que tona wo sonne pea. Et la kula gona. Que tona wo sonne pea. Le kula gona. Que tona famille. Le mujanyu ako. Le yasuban koma. Le mia kanto bada. Ya kanto bada. Le yasuban koma. Que tona sonne pea de pepe. Que tona famille de pepe ya. Ne mujanyu ako la jo. Ne mujanyu ako la jo. Ne mujanyu ako la jo. La yasuban koma. La yasuban koma. Me wo me bubuya. E me tukbalata. Que tona wo sonne pea. Que tona mi famille. Ne mujanyu ako. Ama togoa. Yikemi mekbo. Oyi tokpe do kuya. Ne mujanyi wako. Ne mujanyi wako. Ne mujanyi wako. La yasuban koma. Togbeda. Musanu ikenye najo. Ikele chaka etokle vidome. Lancho de pepe. Ikele chaka etokle vidome. Etokle viotome. Lancho mami balancho mami. Yasuban koma. Ya. Ehancho na lepewe nu. Ejo na lepewe nu. Anale ke onua. Ole na hoya ida chuchi la boa. Ba fo fi ade o. Talancho de pepe enya jobo do ona. Enye plamando de pepe ke klodo. Me ele na hoya yira. Ba fo fi ade o. Lancho mami gbele saya. Bobo de pepe ke dona o. Be nde kuna va wo kwa. Eto la bichi no la bichi. Oh, ben chaka chaka le jilao ple viwo dome. Fifi lai. Nous sommes que le wodoma. Ne coule famille ame. Ne coule famille ame. Ne coule apoma ame. Ne coule sur le pema. Miyato beda. Alléluia. Baba poto Yehowa. Ne me kento beda. Nous setons de pepe. Lancho de pepe. Bobo makomako de pepe. Ikele chaka. E viple notoma. E viple totoma. La yasuban koma. Chilao. Plovio. Fire. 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 La joie. Fire. Fire, Fire,
Non, nous tapoter cran, nous sous tapoter cran. Ame 300 de kele tapoter cran. La joie kele tata, mi kudo no dome, mi kudo to dome. Elle est sur le sayame. Tapoter cran, tapoter cran. Tapoter cran, tapoter cran. Tapoter cran, tapoter cran. Colette apotekra, la joie le leso. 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 Tapotekra, tapotekra, tapotekra. Yes, amen. Ma dog badara ta. Ancho de pepe. Ay daside atavide. Ninede am vonide. Fresh fire, mi no ko La yes ban koma. Wo dade e jilak ble e vidomea.
Antro na leto le sume koma. Le yes me koma. Antro foni de shade. Enya joba antro. Mama mi ple tilao mi maten no ju. Le yesu ben koma. Antro kakeo dale zatichina. Amiada mama be dantroa. De mi ple todo ma. Le yesu ben koma. Ma to bra tao. Antro ma et toute la famille à ma. On l'a dit, John là, que blo là, à tout la mawajo. Dans les yesu ben kotia, antro de pepe yo dade mi ple top le no doma. Pe mate semya no goma. Et le blanc, et le blanc be mate yin kokbo, mate ho ya yira o. Ala be tobe ya yira, be no be ya yira, ele ve vere. Ta fifi lai. Antro makele blanc be mate ho yira chochi o la gbo wa. Antro na la jole so. Antro na la jole so. Tolele sha tolele. Aile abeno al non no akle nutu adoma. Tola me de pepe o tare nyachi. Tolele na la jole vela. Tolele pepe ke to so lanjo. Le tu sorevea. Ne kai me gagere nyasi kwa. Ne nyona me jedowa. Nutu la jedo. Ne nutu wa jedowa. De viu la jedo. Fast me ke gafo kwa tolele la doada. Fifi lai. Lanjo de pepe kele de domi. Le kakamia pe la mese. Le tolele ava. Me de gba fifi lai. Lanjo ma le gba. Tolele ba lanjo le bena. Tolele ba lanjo na lecho. Tolele ba lanjo na lecho. Sonyanu hodoya yo. Amen. Sonuchu hodoya yo. Amen. Sonyanu hodoya yo. Amen. Sonuchu hodoya yo. Amen. Ya pe la mosene gbova. Amen. Mau pe gbogbo. Le nano do na ya pe la mose. Nuchu hodoya yo. To daji ba fogome. Kede wo nuchu nyenye me. Hodoya yo. Nonu hodoya yo. To daji ba fogome. Kede wo viji dome. La yesu ben koma. Tension tolele, fibron tolele, diabète tolele, fifi lai cancer tolele. Mais dès que pas, on ne peut pas cabio mea. Bien hoto yo yo. Dans la yesu ben koma. Mais dès que pas fifi lai, le son de bea, le pomea mea. Tolele, ne potaba. Le yesu ben koma. Tolele, ne potaba. Tolele, ne potaba. Le unchua va gbeme. Le nyon va gbeme. Le devio va gbeme. Tolele, ne potaba. Ne gbeba tolele ba unseto. Ne kule famille ama. Ne kule son de bea. Le yasuben kome. Tolele ba fibote. Yikele gle gato nami. Pe matuna ne ke mi ma ona ne ke wa. Fibra tolele ba unseto ma. Ne kula gbeme nami. Yes. Na la. Yes. Na la. Yes. Na la. Yes. Na la. To berata. Be mi akota ji le famille. Le bia ba nuwa. Mi abata akota yi. Amen. Mi abata adechi. Amen. That's right. Mi abata adechi. Amen. Baba mi abata adechi. Amen. Ewo ntuma etawla adechi. Amen. Ewo nyonuma etawla adechi. Amen. Ewo fi etawla adechi. Amen. Le famille amen. Amobe ta akoichi. Amen. Etananya. Yes, Lord. Manyasika o. Male ponu badoro ne kere famille amen. Amen. Ne kere so de bea. Amen. Ma ona komya bataichi. Yes, Lord. Aba mi bala jovo. Yes. La jo kakavo. Yes. Azwa. Ewo kosti. Ewo ajo. Ewo ayele. Me so de bea. Ne kotaichi. Amen. Ne kotaichi. Amen. O famille ne kotaichi. Amen. O famille ne kotaichi. Amen. La belle la job bavo. Le pays avant nous voir. Le décembre yame. Mount Jehovah. Awa nous soit chaud la do. Awa nous gang la do. Le Yesu ben comme. Ya nous préférer ya. Ya nous préférer ya. Mala kotalia kabaha. Mandala bashada. Ami po. So
Alafadeka, Blavoko, Andre. Psalm 127. Tout verset. Banque Fiaco. Ne Yehowa metuwo ola. Jojue etula le agbagba jem le enu. Kabaha. Ne Yehowa mejo junu ola. Jojue ejola le enu jo. Jojue mie foa fongli eye mie lala na bu keke hafi abobo no anyi be miadunya be enyabolo aleke ai mauna enu ebe amefefio le alome. My God, hallelujah. Eye miako unwe. Amen. Na Yehowa metuwa jojue etula le jagbagba na mejoju a jojue enu jola le jo obo mi fia mi fona fonle alala nkeke bi wakata ba na nya do ba nya bodo kaka Yehowa ena nui efia ola rome ena nfefie efia ola rome Yehowa yira na fia o jo kaka alome onoto le Kristo me na mau me tu sona boa jojue na mau me tu famille jojue tami ke atu beda be mau na kede menao na kede wo sona be na tu wo sona be na le Yesu Kristo kwa koma nya ga jaga to beda wa pato Yehowa na mie kanto beda la Yesu Kristo kwa koma nya degbepa la Yesu ban kochi be musene pepe ei mekbe va so de pe o for ye male tu so de pe ya to egbejia ye do mo Yehowa va tu ye so de pe Yehowa va do ye so de pe nya do so de pe to le banko abado famito. Amen. Baba Yehowa na mekanto gbada ewo tuna so le be ayo pona kelele ayo pona nuti bafa ayo pona yayira ayo chenaku talesanya Yehowa le wo nyala noa obo na Yehowa metua jo mi le jagbagba tale Yesu ben koma Yehowa va tunya so le be Ganya so le be tunya so le be donya so le be donya so le be mau gbagbo donya so le be la Yesu ben koma kana do bada le kata ya basabaha restore oh God restore my family. Restore my marriage. Restore my home. Restore my marriage. Restore my home. Restore my marriage. Restore my marriage. Restore my husband. Restore my wife. Restore my children. Oh God. You are God of restoration. My God. Restore my marriage. Restore my marriage. Divine restoration. Divine restoration. Restore their marriage. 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 Restore marriages, Lord. Restore marriages, Lord. Restore marriages, Lord. Marriages, restore.
Ibalu Salaya, Barobea. Restore. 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 There is a voice crying loud tonight. Restore. Amen. Apeto Yehowa. Apeto Yehowa. Nemi kanto boda. Nemi kanto boda. Me chuka nu chifafa. Elia Manos Kadabala. Me chuka nu chifafa. Erobela. Do boda so be koma. Elimando Sabaya. The peace of God. Let get Peace in marriages. Let get the aboma. Peace in marriages. Libaraba. Lucifer le soneboa. Déclarez, déclarez, déclarez. Viens Lucifer le soneboa. Into the marriages. Déclarez. Peace into the On marriages. laisse ma vie où nous déclarer. Peace of God. Peace On of laisse God. ses vœux où nous déclarer. Peace of God. Peace of God. Peace in your marriage. Peace of God. Peace of God. Peace in your marriages. In marriages. Peace in your marriages. In homes. Come on, declare it now. Of God. Non, nous a déclaré, déclaré. Manta. Maman déclaré. Grand frère déclaré. Son époux a versé scellé. Nous t'y va falloir. Declare it now. Declare it now. Declare it now. Sale kapandela. Peace in marriages. Peace. Peace in homes. Peace. Peace. Peace in marriages. Peace. Peace. La lo Yes, sadaya. come into good. Amen. Baba Yehowa. Yehowa. Son ne peut pas Son époux déclaré. yika futo no tame. Fire. But ya divorce pa. Divorce pa baba. Le père nous fire. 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 Daga dobera, daga dobera, daga dobera. Fire. Sabala bala, grand frère dobera. Fire. Divorce mama, divorce mama. Fire. Le Yesu Sabala bala. Baba divorce de bebe. Divorce le bébé. Yika jole tatare. Ike jore tatare. Mama de. Maman de. Enu abagbeme. Elle n'a pas de Mama abagbeme. maman m'a pas de Yo ti bi a répéter. Il a répété. Elle répéter. Elle répété. Le dada. Dada. Tasia. Tasia. Bagbeme ya. Bagbeme. Divorce be gbopoma. Bala. Maga répéter. Le o tata bagbeme o. Le mama bagbeme o. Divorce be gbopoma. Holy Ghost. Fire. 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 Eh, lo siende la bella gadaya. Fire. Ibara baba bara de kopela da. Baba bara dia. Emendele bella gadaya. Tapote krana dobera, tapote krana pray. Tapote krana dobera. Baba bara bara ruzia. Emero bagada kabala. Iya barada kapandele bele. Divorce, fire, Baba bara bala. Hey, ya bande kapela. divorce, fire, No more divorce. No more divorce. Fire. Que bien répéter la dôme. Divorce, Ma femme. Ma section. Divorce sur le leçon. Divorce sur le leçon. Les mamans vont pas demain. No more divorce. Les No tatas more vont pas divorce. demain. No more divorce. No No more less divorce so. in your marriage. No more Les divorce. sous-médias No more vont pas divorce demain. in your life. No more No divorce. less so. Let the woman. Sababa bara bala gada gabala. Ibandele beradu zakada. Iya nusada ya kapande. Ikabara bela barada ya. Ebandu zada gabala gada. Amen. Abeto Yehowa. Ọ̀tàrẹ́ pépé. Ọ̀tàdé pépé. Fọ̀sáǹpé dé pépé. Fọ̀sáǹpé dé Ẹ̀yìn sẹ́lẹ̀. tí wọ́n sáfọ̀rọ̀. Ikojo sabo. Na ƒome ɖe, na sɔnɔƒe ɖe, ƒe gbagba, fɔsamekpelia kple fɔsa, legba, breka, ɔta, ivo, ɔta, breka, ivo, ɔta, breka, Fọ̀sáǹpé dé sẹ́lẹ̀. Iko sabo. Ena sọ̀rọ̀ bọ́lá
Yema, Yema, Yema. Vossa, Vossa. Le wa beme. Ba, ba, Nekata. ba, ba, Lekba ome. ba, ba, Nekata. ba, ba, ba. Hey, leleya. Elu barade kapandele kusalia. Kolada kabarada. Break, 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 kabanda. Hallelujah. Ibaru balamos katadia. Ebandele berada. Baba baradea. Emandua sadaya. Amen. Abeto Yehowa. Le Yesu ben kome. Yedegbepa. Dodo. Blibo. Blibo. Na sonne pas de Na chade. sonne pas de siade. Yehowa. Yehowa. Gedeme. Gedeme. Do sonne pas de bebe. Do sonne pas de bebe. Fume de bebe. Fume de siade. Duedo. Duedo. Le Yesu ben Le kome. Yesu ben kome. Yetu kanu tifafa. Yetu kanu tifafa. Le sonne pas de Ne chade. sonne pas de siade. De fume de chade. Ne pas de siade. Le Yesu ben Le kome. Yesu ben kome. Yetu kama won tifafa. Tifafa. Yehowa. Yehowa. Yedegbepa be. Yedegbepa be. Gbogbo tu sonne pas ma. What you sonne pas wano. Gbogbo tu sonne pas ma. What you sonne pas wano. Gbogbo tu sonne pas ma. Wano. Gbogbo tu pour ma. Supo me wala. Yehowa. Yehowa. Tu sonne pas ya. Sonne pas wano. Tu pour mea. Supo me. Duedo. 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 Pour meo. Pour meo. Sonne pas. Sonne pas. Na dodo. Dodo. Evi. Evi. Na todoma. Todoma. Na dodo. Na dodo. Yehowa. Yehowa. Nous t'y va Nous t'y va pas. pas. Ne gane sonne pas. Ne sonne pas. Na pour moma. Le décembre yama. décembre yama. Na pour nous nuit. Na pour nous Na pour nous nuit. Na pour nous nuit. Nye degbe pas. Ne degbe pas. Un peu nous nuit. Un peu nous nuit. Na sonne pas ma. Na sonne pas. Na pour moma. Na pour- Le Yesu ben comme. Amen. Ni adobera. Yeah, fresh fire talk. I'm saying que les suivre réfugiés la piste africaine. This is the hour. Gabo poea. Les vendredis de pépéa. Mi sinami la sime. Yanto mi sinami la mi non yola peme. Menye ba meri ba ta sire jiwo. Wa mtono bana be le feedback dia men ne kona ngona mi ya me ya. Mo pa me de pepe ko te media yia. Ho dise. Now eyi ya debe o ta siam yoda sime la khoya me. Le fikole ya. Eye nyagbodi ke ja to le nya to be numea. To konye amen le comment section a. Amen wa necessary ko de ngulo amen wa no to le nume no to le khome. Be nya ya itoye. Restauration be nya pet grand frère, grand sœur, ngba go goro le zayamo. Ho nyagbodi ya ira pe nya kla to le nya to ya be numea. Be ba vaju senya mi yak ba voya. Wa nyagbodi ya ko ya ira pe nya yo. Grab them to yourself. Mtono be destiny benya amede kana kule maudo benya ye ta wonu sianu ikana te hoya ya fifije la fisia fikole afisia fikole abujiwo to konye be na be enya glori ne vamena ta no siamera simevoa wa dasi wo de taji la fikole ya Kabaha. Malado boda. Manotere Ézéchiel 37 dit. De uyo agagwa gbe ya. Ya gbe ya don chi na apoto wonto enya. Ebe glo nyadi. La Yesu ben come. Ama jojo pekpe kura nke senua. Ete wanu kede. Eli anyame abenye gablo nene. Kake edo gbe adeda. La Yesu Kristo ben come. Fifi lai. Medok bedade tao. Esiamine wasime voa. yeah Abalek mesila simenene. yeah Fifi lai. La Yesu ben come. Enye jesina gbo kwe. yes Yo jesia. Ben nous tonton le vajiwo. La fisia finele. Le Kristo Yesu ben come. yes Medok bedade tao. La Yesu ben kochi. yes Ben mau ben gbagbo. Ne sron ko vive la. amen Gbagbo kokwe. Ne sron ko vive la. amen Gbagbo kokwe. Ne sron ko vive la. amen Gbagbo kokwe. Ne sron ko vive la. amen Me de gbagba. Won le ni be. La mi dadata. la bala Kokutia agba. yes
eye ba gba adela de jiwo Yes. agba de pepe kele jiwo tso kaka janvier me eye wo tipena ya ka klo kede epeye 2026 me ya ba de baba na la misisimata agba ma dele jiwo Amen. agba ma dele jiwo Amen. agbama dele jiwo Amen. agbama dele jiwo Amen. agbama dele jiwo Amen. agbama dele jiwo Amen. kokuti ma gba Amen. de gbe bala agbama na Yes, Lord. fifi la papala misisia Yes, Lord. tolele fondi de gbe le ba Alabarosia kata. hoto ya yo Amen. yesu na yoto na Amen. Yoshua ramashia na yoto na ye benya na yoto na Amen. hoto ya yo Amen. hoto ya yo Amen. hoto ya yo Amen. hoto ya yo Amen. suban koma de gbe pa ya suban koche be ma o be gbagbo na resto wo so de be Amen. na resto wo so de be Amen. amia na resto wo so de be Amen. na resto ya be ganya Amen. na resto ya be so de be Amen. na resto ya be ganya Amen. ya be lolo restoration na garema Amen. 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 asi oko na to Yeah. oko na foko na to me de gbe pa be na me shamine wa fi Amen. me shamine wa fo Amen. wa sine hoto yo Shabababa. wa sine hoto yo e kane grasio ma Mandelebele e kane kapa. grasio ma Erobanda. wo to to ple wo gbabo Shabababa. le pe nu wa Erobela. ne nu ami ma Amen. me no wa fo la mi ma Amen. wo to bo ne tuami Amen. wo to bo ne tuami Amen. afo ne hokatutu Amen. afo ne hoto yo Amen. afo ne nyo Shabababa. afo ne chani la yesu we kama Shabababa. la yesu we kama Amen. if you are ne hoto yo Amen. if you are ne hoto yo Amen. if you are ne hoto yo Amen. if you are susu ne gbova Amen. if you are susu ne gbova Amen. la yesu we kama Amen. to brata Shabababa. la yesu we kama Eraba. nous chanu ikele na fofon Obandu nous satabala. chanu ikele de jipuna Erobia kapa. pagle gbo ko ya Shabababa. nya do gboda be Mandu en asabara. chocho saya ma Amen. bien noter la gbamana Amen. bien noter la gbamana Amen. bien noter la gbamana Amen. o me de gbo ba be Araba. amisis ke jira na ma vi o lo bo do na mia amia na gere o kanya o Amen. amisia na gere o kanya o Amen. na gere o do be Amen. na gere fio sia me Amen. na gere o asisa be Amen. la yesu me koma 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 Amen. to gbeda me gblɔ nya di eye me ʋue me me nu yi ke ne le kpɔmɔ na le ƒe ya ƒe nuwo wa gbɔ koe ne libere na Amen. mawo ƒe gbɔgbɔ ne libere na Amen. gbɔ koe ne libere na Amen. mawo ƒe gbɔgbɔ ne libere na Amen. gbɔ koe ne libere na Amen. mawo ƒe gbɔgbɔ ne libere na Amen. agbota ɖe kpekpe Hey. eyi vana dzi o Kaladu le ƒe ƒe nuwo ɖe kpekpe La kapade. la misisia ta problem ɖe kpekpe ke ne kɔ wuna ƒe nuwa. Ah. Le pe ba nuwu ya la misisia ta Eba. ededa Amen. o deda Amen. o deda Amen. o deda Amen. eta ne hodo yo Yes, Lord. eta ne hodo yo Amen. eta ne hodo yo Amen. eta ne hodo yo Amen. diabete potagba Yes. fiboma potagba Amen. cancer potagba Amen. le fifila Amen. hodo yo Yes. hodo yo Yes. hodo yo I receive. hodo yo I receive. o du be wa chaka o na ko chaka chaka ko po ya no na ko da ba ko po ya no fifila me tu ka misisia de jiwo Yes, Lord. la misisia ta adabatoma agbane na gbato Suban kom. agbane na gbato Eya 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 suban kom. la yesu ben koma Eya suban kom. ato bura ta la yesu ben kochi le chi le bol fi ma ko de chi la yesu ben koma ato bura ta De kapala. e chi nya gbe Yes, Lord. ma wo nya edol enye chi echi nye jesi ne ma wo nya bo pe ha ga nye chi ga nye bo ku be jesi ta fi la ya suban kochi ya ne echi ya mele gbo wa ku chi de kopo me fi la ya do berata la ya suban kochi wa do gbada nya gori be gbada echi ne ku de kopo me echi ne le la shia mo ko chianchi Yes, atu ka bona gere chiama
Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meɖe gbeƒã ezu nyagblɔɖi ƒe tsi. Yes. Ezu katsitsu ƒe tsi. Yes. Ezu dɔyɔ ƒe tsi. Yes. Le Yesu ƒe ŋkɔ dzi. Dɔléle kpekpe le ʋu me na o. Le vidɔ me na o. Meyra tsi ya be ne nuya. Xɔdɔya yɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Xɔdɔya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Xɔdɔya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Sanu yi ke ku le me o. Ne nu tsi ya. Agbe ne ge ɖe me. Amen. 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 Agbe ne ge ɖe sɔnɔƒe. Amen. Agbe ne ge ɖe sɔnɔƒe. Amen. Agbe ne ge ɖe wo kanya me. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Togbɔ ɖe ta o. Le Yesu ƒe ŋkɔ dzi. Problem asem ɖe kpekpe. Hey. Kpakple tsi ya. Kenye tsi ya yra wo ya nua le Yesu ƒe ŋkɔ dzi ya. Problem ne ƒo ta agbalẽ gbe me na o. Vevesese ne ƒo ta agbalẽ gbe me na o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzi. Ŋutifafa, agbe, tɔyɔyɔ, lãmesẽ ne xɔ wo agbe de se le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meyra be ne na wo agbe, Amen. ne na wo dɔyɔyɔ, Amen. ne na wo ŋutifafa. Eva yi me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dziƒo ne yra mi eye Mawu ƒe ŋkɔ dzi na kplɔ agbe me Amen. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Wow. Voici que la home le fils aficolea, dakbena mau le fils aficolea. Les comment section, merci Seigneur, la fils aficolea. Merci Seigneur, merci Seigneur. Dakbena la fils aficolea. Merci Seigneur, merci Seigneur. It was a wonderful night. Oh, bless his holy name. Bless his holy name. Bless him for the healings. Bless him for the restoration. Bless him for repositioning you tonight. Bless his name. Bless his name. Iraya penko la fisia fikolea. Abaleko zaya pe dolana mi le zaya le fresh fire. Oh, bless his name. Bless his name. Iraya penko. Deux. Amen 300 de gloire, merci Seigneur. Amen 300 de gloire, merci Seigneur. Proviski, Vivi, Gaël, Anna, Soso. Hey, merci Seigneur. Thank you for restoration. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. Maune irami. Amen. Maune irami. Kengwe milakpa miyakpa boya. Watokere me jibe na dogra de génération yata. Ame gbogbo lo yevo de ko le pon. O yevo de bi yavi wo doe. Wa gbe o chi home. Eye avienye nu ko duna. Ne amero yom. Na amero nglonu na ma. Bogbova pele dro. Vo ma ten gbova chon. La beno gbova nu ko jaba wo. E ya do gbere pa plo na fifi la. Be enyami le do gbere ho ya. Voi egbe kele nunami. E ka misikele miajia. Ate kokonde jola le followers nyoji. Grand seigneur do de jedo be son le kame o le kagodo. Yeah. Et juge no be son na direct nyeme. Amede pepe ke le kame solo me kaka ide kiambe gonia kekeme ya. My God. Ya do gbeda ku do na be. O ba sin do veveto. Ba ple document ko la signé now. Amedo le la signé document le now. Voit elle est bloquée 5 ans ya. Amedo la ko green card 10 ans ya yo yovode ya. Vom te le ko tume vibe o manyenyo. Et amedo to le fi o le poma. O le jagbagba voix e yabolo ko duna. Et ya do gbeda ba ple ona be Yehowa ne gede me now. Ne restaurer le go de sia de me. Be o ma ko la signé. Et donc on l'a pour le mondia mau va voir bona kengwe mau pas me la do bra kudomia njiba fisi afiko le 10 minutes mais à tapoter quand les 10 minutes mais tapoter quand les 10 minutes mais parce que mi y a pas voya o ya te via mede nous amede na ide ba bateau fiche le favi le home le yovo de l'Amérique le Europe le Asia le lomentocha les confiants mais toi tu as toi chikona quoi et nous ça nous chikona quoi voir qu'on les tapoter quand à mes 300 dès que tapoter quand vivien à mes 300 dès c'est nous comme les blâmes de coucou gardé les zaya mais les nyakdoli la boye seigneur à mes 300 dès que la tapoter quand vivien dans 5 minutes les métiers ma tombe n'aime les tonobe au de tapoter quand
Nyecham le tapote quand le fille. Elle avait nyecham yana menu veya. Ta fils a fait coléa. À mes 300. À mes 300 que me pas le junet yamea. Benem mon pas mi a dog bedare mi atala. Jipo ba gade maintenant. Non tapoter quand le fille coléa. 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 Man of God. Le Yesu ben koma. Ma o nyana menye be. Todore jima cho jega ro anyega. Ma o didi na mede. E wa do mede de chi. Oh rababa. Le Yesu ben koma. Ya me yo kata le gbeji. Ay mi le do problème de pepe ya. Oh my God. Me de gbe pa vive lai. Be ma o be babo. Ne gede manami la suba. Amen. Ne gede manami la suba koma. E do benya. Le Canada, le America, ou le France, ou le UK, mais tout berata, et dobenya, maune choto dasimana, maune choto dasimana, maune gede o mabanya o, maune gede o mabanya o, o doso banya maune gede mana, o glikana maune gede mana, la Yesu men koma, mais tout berata. Nous savons que tu as fait ploro. Yes, vous l'avez alors nous savons que tu as fait passaro. Les souvent comme mais un moment nous le petit n'a pas va. La ya souvent kotia. Nous savons de peuple que de la que fier la l'homme. Ne kula kemana? Macukana, macuka o yairana. Macuka o yairana. Macuka o dosia o. Macuka doana. Macuka o mapapa. Lui ne la tomona. Le juta. Macukana. Macukana. Lui nya vinawa. Mauna na don't chik pata. No don't chik pata. No don't chik pata. Don't go vide shada. Yikala juta. Mauna keremanami. You wanna yiranami. You wanna vabonami. Yagbo. Mi kota ije, mi ablema watuo, mi buo, tu tabagbo, mi bunami, tu tabagbo, mi bunami, tu tabagbo, mi bunami, mi bunami, mauna yirami, la juta, mauna yirami, la juta, mauna buagonami, la juta, la togbada, le Yesu ban koma, ale David Togo, le kakbima, Egypte Toma, ayo perunchia. Fils Shafik ne le Juda. Maonet block peron to gerak bamana. Maonet peron to gerak bamana. Enu na chama de nu. Ai wak peron cho. Amene buak borona. Amene buak bona. Amene buak bona. Problem de pepe ku de pepe ya. Jo fresh fire ji de saya. Madek be papa na. Ndodoa. Enya woko me papa. Apoto be papa. Eto ndodoa da simana. Oh mama, yes. Oh jeune ma, Yes. ma o gade mana. Ola woto, akboka, akbova, atudo ko gande. La Togo, ni nye wo chichi, ni nye wo vision. Le moi so so maya, ye ko la fa me. Le Yesu pan kochi. Mount Jehovah, le gade mana me. Da sedidi, ple nchi ko kochi ma wa. Achomi agbo. Le Yesu pan koma. Amen. Amen. Maune ira mopa me. Nijibe ame sampe kone ngobena be. Maune ira prophet prosper tete le comment section. Avec papa, maune ira. Simple that's papa, maune ira. Ame 200, papa, maune ira. Just type it now. Ame 200 people. Papa, maune ira. Papa, maune ira. Papa, maune ira. Koleng le chance c'est nyaglodi kobe glodinchiwa. C'est tout le vakaba quoi, elle est vakaba dongo. Oh my God, papa mauneiro, aha, papa mauneiro. Si vous voulez qu'on ait doigt, elle va maintenant. Tiens, il y a glodo le don chila la gbomevo. Papa mauneiro, à mes 200 pepo, à mes 200 pepo. Non, bien à mes 200, il y a quoi problème là? C'est à mes 200 pepo, à mes 200 de quoi au Canada et Zaya. Et il y a bénédiction na ya. Papa mauneira, papa mauneira, papa mauneira, papa mauneira, papa mauneira, papa oh fresh fire my God. Papa mauneira, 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 hallelujah. Mauneira mi. Et j'ai là mon popoya les fresh fire. Quand on me semble que les suivent me comme
mi dakpe no papa mi dakpe na intercessor ocha mi same ke pere mi anchi le egbepe restoration be vendredi chuchu banto ya me maune yira mi boboresa mi hia mi ape gbedura le mi ape prière me et ta nemi laisser de quoi mi va sra mi po mi va nye bénédiction na mi parce que ma nye benabe mi on tole de po ao mi anya ji benabe asiko kode pakple gbede ne do mi ape agbeme fi ke mi do gbeda sedo pakple mo pe nu senkele mi ajila akaten dono so yingo ta maune yira mi bobore mon papa me venait sogbonami ne me ma yeji aba no no dakpe kaka so yi parce que sacrifice ye benye o wonami parce que pare que o jando va au démon benabe so kaka so minu kaka madu ka me ya o de plomia maune yira mi bobore. I don't take it for granted at all. Thank you. Not to say that you are my big brother, to take it granted. No, not at all. May the Lord bless you. Amen. May the Lord bless you. May the Lord bless you. And I believe that testimonies will be coming, and then I will transfer the testimony to you. I'm ready that seven of them be go down. No can mau changer les pas be meya. Et maula wechan le Yesu Christo ben come. Now listen to this. No agito comme ba fide pepe ko le confident no agito comme ba fide pepe, and you don't have church. Church him last year, or you are looking for a place to worship. Now listen to this. Church and then so I am urging you. Now listen to this. Consider church on la fille so gandre ho I think brother Benina a made midi Kuragbe good Kuragbe a made midi se sene le fille senyara you ntoron so bena no nye Kristo mdona gbero vo bo ile yingoa it's just a matter of time oja jani zanrea parce que nye mo bo le klo. So if you are a Christian, you are not praying but you are moving forward nyanyo de bena anyi jijo ngbaso parce que esprit a me vele kike ya me bogboko ko bogboko von so e ke o le subo ya pasado va o say de kaben ko be nye bogboko von so kwa endi na menyo no so e gbedodorara nu senleme matin tonya te pena me na gbedodorara nu senleme parce que nous gbogbo trop la gbenyeme ya is through prayer so no la fille ko fe maman papa jeune o le jicho chire mi be church ko la kwa ba ville ko ajo awo adu gbeda anu agbena mawa kemia churchia Yesu lagbe amada home ike miato papa prosperité lea e bango foyer de jeune fi kemi wa élévation le pays amea ola tenva mia subomo senyara te pe nyure inchim le tono bena beno la donga fi si afila atekpo gomele subo kwaple mo pa meale te pe ya mo no vala no nyama chubanto vacha terenchi ne nyare la siwa de glone mkariji bena be intercessor le ministeria o basere prayer and intercession ji Yesu la be ministera be dodora kudo nyahora kobe be ministerie so no va ne no problem there o la dogbera kudo ma o la gere meno ma o ne yiro gogore va kengbe mi la jua you may love o la jibena be ya papa be mero personally na tenglo nune maybe odo chronic problem de bo nye maten de mona me sia me ne akpo bena amena so mi mero so nane wa parce que me do le awon to nya me TikTok jia o la te ba chaka gbodo me fa wa mnyanu kem le glo so no le pon fidien o jang no papa be mi mero le écran jina mi fidien o la te ngona le WhatsApp ji bo mba pompo subon nkenye problem wa bulene fa o la te do gbera kudo fa o la te no directive do ke la te pedenchiwa so numéro ale nye 90 21 14 26 le voyons alors 90 21 14 26 90 21 14 26 so +228 90 21 14 26 +228 90 21 14 26
Donc on l'a été pour beaucoup de et on l'a été de bera kudo chanfa. Ma on ira mi bobore et Jésus Christ va comme. Papa ma on ira mi lo. Amen, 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 amen. Amen. Okay, so as we are ending now, me le pas voir on la fin de Fidjia. You just feel like supporting us. Look at is this not beautiful? Nyakwa. Eya de ye mu onyo. Eya kutokume benya, kudo camera kudo no benya. And then my jibe vede bena be ngrami le fresh fire my jibe na be mia no da fodo ne mi le mia to yo gbo mia no da fodo afodo mia bena be le gbo no bena be na mi nu mia duolo awa ni mia no da fo mia no de nyagbo di ba fodo que la te beni mia que la te voix goro le ngona mia so ko le konfifijia o la damia me mero écran ji 70 20 26 26 70 20 26 26 96 12 0000 0 amené 96 12 0000 0 amené donc à faire peu que le fidjien on l'a au tap send c'est le cas yeah tap send le monde jobi a été au tap on l'a ouais c'est le cas on l'a ouais c'est le cas la fille ça fait coller 70 20 26 26 70 20 26 26 et on numéro ni on l'a dit to chigné 70 20 26 26 on le dit bien ami timonide on dit la support ek bébé broadcast ya on dit la support les modèles de maula yiro bobore I think oh glory if really you are blessed ne maou yira on ya tepea 70 20 26 26 on tu la te envoyé 2000 3000 5000 10000 ou 20000 e ko latin wa before we end e ko latin wa njibe no joke ngbe mapompo njibe no jo njibe papa ne joke ngbe mapompo njibe ne joke ngbe mapompo please subena mi ati jamire na papa fresh fire mi le senya ojovo njibe na de mi acha mi savode o mo ba dogbe na kodo mi poare mi gbaji nu fatal ha gbaji ne fide pepe ko le fifije o cha somende amede wana mi 2000 amede na mi 2000 ma oni ira meke na mi 2000 o jagbagbanto o chona te wonde amesa gba na mi 2000 ma oni ira me o chona te wonde fifije o le moji tap send o ria o no na mi le inbox me eye o chan jagbagba be le sambe e gaude ba te geje enu ya me e gaude ba te ngba kwango c'est on veut quelque chose pour fire. Merci beaucoup. America envoyé 2000. Donc I do it now. I'm just giving you 10 minutes. Nyemja forcé o. Mi by force yo. Nyemja na umna ga ochan wa umja ponde polo. Awo. Ne so jime no. Yes, America na mi 2000. America na mi 500. Ma on iro. Do your best. 70 20 26 26. Tap send. O la ten we. O le moji o la ten wonde pepe ko la ten wa o la ten na mi send me 10,000 just do something o cha jagba na wonde fresh fire vendredi ko le ngona mi ya onye nyak body be vendredi ngba na ba rate o cha wonde ameria sense lesi ye be nu be wenwa o cha wode e poto 7 minutes then we are off e poto 7 minutes njibe mi adakpe na mi abe ameko pere mi anchia e be réalisateur o America ma yeje kengboy ma yeje yale na vevere tap send ale vevere ko do timoni wale vevere kengboy ma blon ke ma gloa yeah America na mi 2000 do something o cha wonde send me 10,000 ma kwa America na mi 30,000 20,000 50,000 o cha tena 100,000 e ke la siwa no la ten where wo fi fila obo minister inbox yang lonunam le inbox fije becha icha le WhatsApp ji becha ile support kudo somia icha be ya de gayame maula yiro anybody doing anything God bless you. See, it's not by force. Nye force you. Mimle force you chon. Mimle sonde ko no be plesire, prepare tare prende. Nemia awa. Mimero que le veria yenye 70 ya se wa ha ya skudo move en wa. Donc ya ça le move ya no transaction am tourner quoi evo ekpa. So as you are watching me now, olate wole ya saji
I tell you, yes, I move. I don't watch the tongues. So I want you to do it now. Do it now. Do it now. May the Lord bless you as you are doing this. I'm reading me from. God bless you. God bless you. Come on, come on, I'm reading me. I'm reading me from. I'm reading me 2000. I'm reading me 5000. 5550 from the US. Who else want to bless? Who want? Just do something. Do something. Do something. See, opportunity be over you. Opportunity over you. Opportunity over you. Oh my God. Over you. Over you. Over you. Over you. Oh, Kekeli Chanami 2000 Maunira. Do it now. Maglobeso, Wavifije, Olatin Wavifije Bawe, Wavifije. Thank you very much. Thank you. Fresh fire, Tori. Let me just see. I'm giving another 5 minutes for you before we end. Matonos 7 minutes to the game. Yeah, Milakpa Sunday. 500, Medinami 500. Money. Support in your way. Support. See, ne olatin truck America olakpo no qualifia. On parle que image alléluia. On parle que image alléluia. This is to the glory of the Father. Na maupen chikokwe. Vendredi ke bona agbaleje yenye papa Gera anani. Yeah, papa Gera anani. So whatever you are now, yeah, somende one day. Ocha savode, ocha peri nwanchi. Oh, oje ma blame chicken bear. Oje matuna alo matuna papa matuna papa prophet plus ikponde no iken kele kpono wabe so 100,000 va mona no ya mona no. So let it come from your heart. Do it. I'm ready to me flan. Maune your coffee. Maune ira. I'm ready to les support to do me flan 2000, 10,000 le morenchi. Especially ben New York we me die. Me aten chube fu New York we me die. New York le fia. Nu gbogbo York le fia. Kudo am ko le pere mi anchia. Yeah. Me aten one day. I'm ready to me 550. You did well. So in 2 minutes we are ending now. Njila dakpena cross films. Mi parle que amede kakete one ya. Le yeme génération me ye mauna grâce de ya. Okudo evia Ferdinand. Ya. Nembe via yebe ameki chale plat dole le boa. Ya. C'est à Chanmio que les filles on les easy et maune ira au boresa wa esrom losio so opportunité bla batenye fa ne amele le pon fidien au le US on nanyi nuere onye chubeje na nuere abaso nkuga letano so no nanyi nuere amilate o awom le jinu nue o gbangba wayo o le jinu nue o. So, mi ate po nya camera ko nya jiba plena ko abo ya ma ne fejina o le ji ama so ne cross o le ji nya so no camera me ne repo evo. So I'm kidding eh. Donc am de ku gade maune iro gbogbo parce que Seigneur vendredi de ku mi no di sano ti ami ogboy mo pa me o mi no yo boy mi je boja ba gbonye yo a o mi no yo boy. So apote nu yoro hume gli aifuna apote agba jo agba mlezio. So cross films Ferdinand, may the Lord bless you. Maune yira mi gbogbore ne do te pe na mi le Yesu Kristo ben come ne jagbera gbejina mi ne gba na mi enu nya tohere na doya eye egbe ole se piano kem to ka je ole se piano pro to ojila ya meke ya oye me Fabrice Yore enye jeune frère de ke bobodo ko sodo ko na ma opeto
Yeah, over church egbe kuro to wa mbato ne bo oskulata po piano vile na mikuro to wa e ya home trova e so matin egbe matin fi agba le tome nem lo ma wo matin wo so ka Fabrice ma on yira olo ma on yira amede pepe ke na mi 1000 francs 2000 sommet le egbe vendredi pe gathering ya mea. May the Lord bless you. May the Lord open doors for you. May the Lord enlarge your territory in the name of Jesus. Mauna wonwe now kengbe pe abawuno. Le Yesu Kristo ben come. Le Yesu Kristo ben come. Yehowa ne chamli madela be woman. Kengbe pe abawuno. Le Yesu ben come. Ekwa ya ira ko le 2025 ya mea. Na wa ma 2026 mo. Le Yesu ben come. Ewo ke nami sensa. Ewo ke nami 1000 francs. Ewo ke nami 5000. Maune yira ba kude mena bogbore san le Yesu ben come. Ewo ke le osusu ben na mi pavoa. Il a nami riade $200, $300, $500, $1000. Begbe a il est béni. Et bien, demain, pour le monde noir, maune yira o chan la gozo some. Le Yesu Christo ben come. I love you. Keep on praying with me. Yemye pastor ao. Yemye pastor. Mobe hajilam nye. Yemye pastor. But keep on praying with me. Benunga ke ma sonam na generation ya. Mi ate ijinuere. Eye lo vogbogbo do wa va Christo bo. E jigbagba wa dodo. Eye ma ba yo do na me gbogbo do. Eye gbe wa gbe ne gbe la dila. Mi ate ko ebe nkume. Ma une yira le Yesu Christo ben come. Senyara nyinjila jole mi agbo. Vambula jo. Parce que nkachi nyinjila jole mi agbo. Egbe angba nyekudo portable nyeyo. Egbe nyekudo caméra e. Donc am le vivi l'écran ji. Ka nyinjila jo vambula jo. Ochon la dano. E ochan la patro fona dorme. Ma une yira gbogbo. Non, je vais m'y adopter la couture le monde noir 70 20 26 26 70 20 26 26. Il y a WhatsApp nia 87 2000 ya yimle na sika au ya nyite wana be WhatsApp sumo so 70 20 26 26 e miasa ma ona iro bobore ngbanglo bo nje mi akperi mi anchi mi apple camera ya ngbanglo be ku de ko be image ya le kimeno pour le fresh fire ya ma on viola lo excellent be image ya mi no pour le fresh fire so no le poma ne mo kasi jiunchi be ya support me ni mi ate play camera ya ke wa ma una iro dongo le Yesu Kristo ben come. Amen. Ya dogo. Bye bye.